Jeschichten ut onse Jeschicht Numma 22. Ditmol noch wada mea von woo väle Dinja mol bie ons en Mexiko wieren, aus wie doa en de 1930a un 40a Joaren oppwossen, un woo soo väl et en onsem Läwen jeendat haft. Aus wie, dee wie en de 1930a un 40a Joaren en Mexiko en onse isolieede Kolonien oppwossen, dan läwd wie un haundeld wie doa no onse ieejne mennonitische Kultua. Wie deeden Dinja soo, aus mennonitische Kolonisten daut en äare Welt, daut heet en äarem von de Omwelt aufjeschlotenen Wajch von Läwen, aul soo lang emma jedonen hauden. Soo aus onse ieejne mennonitische Kultua daut fa rajcht hilt. Un ekj jleew, ooda bäta jesajcht, wie aula weeten vondoag, daut nich aules, waut en onse Kultua aus rechtich aunjeseenen worden es, en Gottes Uagen uk werkjlich rechtich jewast es. Oba sea väle von onse mennonitische Läwenswieete wieren rajcht un goot. Nich mau en onse Uagen, oba uk en Gott siene. Un manchmol wunda ekj, auf wie von däm positiewen Poat von waut en onse mennonitische Kultua, en onsem Wajch von Läwen, en onsem domoljen Wajch von Dinja doonen, en onsem Benämen, en onsem jäajensiedjen Meteenaunda un met de Welt om ons haundlen, veleicht too leicht un too sea vetuscht haben met waut de Laundeskultua hia es. Dan waut politischa un kulturella Wies rechtich schient, ooda daut, waut en irjenteenem Launt fa kulturell ooda politisch rechtich jehoolen woat, daut es en Gottes Uagen bestemmt lang nich emma rechtich. En Mexiko, en eene mennonitische Kolonie, wua wie en de 1930a un 40a Joaren oppwossen, doa jinj wie, ooda fua wie, wan ons daut bie onsem Hushoolen ooda bie onsem Wirtschoften aun irjentwaut fäld, nich emma fuats nom Stua un koften daut. Wan eene Mutta daut en Mexiko aun eenem Dach bie äarem Äten moaken aun een Ei, een bät mea Häw, een bät Solt ooda Zocka, Backpulwa ooda Backsoda, een bät Botta ooda Schmolt, een bät mea Mäl ooda sest aun irjentwaut fäld, dan jinj see entwäda selfst ooda see schekjt eent von äare Kjinja, wan dee aul groot jenuach doatoo wieren, no eent von äare Vewaunte ooda Nobasch em Darp han un lieed sikj daut doa, waut ar aun disem Dach fäld. Un wan äa Maun ooda see selfst un äa Maun dan aun eenem aundren Dach wua em Stua enjekoft hauden, dan brocht see selfst ooda eent von äare Kjinja de Vewaunte ooda Nobasch auf, waut see von an jelieet haud. Wan daut Tiet jeworden wia, daut een Bua ooda siene Junges äare Woagen ooda Boggeausten schmäaren sullen, un däm Bua siene soojenaunde Woagenschmäadoos ladich wia, dan lieed de Bua ooda sien Jung een kjlienet Doosje voll Woagenschmäa von eenem von äare Nobasch ooda Vewaunte em Darp un schmäaden de Woagen un Boggeausten. Wan eenem Foarma siene Schwien ut äarem Hock rutjekomen wieren ooda rutjebroaken wieren un siene 3-zollje Näajel aula jeworden wieren, dan lieed hee eene bestemde Zol Näajel von sienem Noba ooda Vewaunten un muak selfst ooda siene Junges äa Schwienhock trajcht. Wan wie onsen Stacheldrottun trajcht moaken wullen un onse Fenshauspen aula jeworden wieren, dan lieed wie eene bestemde Zol Hauspen von de Nobasch un muaken onsen Tun trajcht. Wan wie onse ieejne Schoo ooda onse Jeschwista äare Schoo vesolen sullen un onse 5/8-zollje Pligjen aula worden, ea wie doamet foadich jeworden wieren, dan lieed wie ons Pligjen von onse Nobasch un muaken daut Schoovesolen foadich. Un wan Voda dan en de Staut jewast wia, un Woagenschmäa, Fenshaspen, 3 Zoll Näajel un 5 Achtel Zoll Pläajen jekoft haud, dan brocht wie de Nobasch auf, waut wie von an jelieet hauden. En de 1930a un 40a Joaren, aus wie en Mexiko oppwossen, dan hauden noch lang nich aule Buares em Darp aulet Hauntjereetschoft, un woont an daut han un wada mol fäld. Un wan een Bua ooda siene Junges daut bie eene jewesse Oabeit aun een jewesset Hauntjereetschoft fäld, woont see nich hauden, dan lieeden see sikj daut von eenem Noba, woona soont haud. Eene goode Hauntsoag, toom Biespel, toom de Dwäa soagen, haud woll soo to sajen jieda Bua. Oba eene goode Hauntsoag toom schelpen hauden weinje Nobasch em Darp. Un wan toom Biespel eenem Bua siene Junges von Bräda ooda soogoa von Bolen waut moaken sullen, un an daut doabie needich aun eene Schelpsoag fäld, un see oba kjeene hauden, dan lieeden see soone Soag von eenem Noba em Darp, woona eene haud. Un soo wort et uk met irjent aundret Hauntjereetschoft jedonen. Ekj weet noch, daut en jane Tiet jieda junga Bua, jieda Aunfenja, aum leefsten eene Henry Disston Hauntsoag haben wull. Väle Buares un äare Junges koften kjeene Hauntsoag, wan daut nich eene Henry Disston Soag wia. Un aus ekj miene ieeschte Hauntsoag 1949 kjeepen wull en Cuauhtémoc, un mie wäa jesajcht haud, daut en Schulzen äarem Hardware Store Henry Disston Soagen to kjeepen wieren, dan wull ekj doa eene soone Soag kjeepen, oba dee wieren, wiels daut kort ver Wienachten wia, aula utvekoft. Un dan wull Schulz mie un een poa aundre junge Mana, woone uk eene Hauntsoag kjeepen wullen, eene Hauntsoag von eene aundre Kompanie aunpriesen un lowen, ooda lowen, toom demonstrieren, daut dise Soag bäta wia aus eene Henry Disston Soag, neem Schulz eene Henry Disston Soag un buach dee soo krom, daut dee derch dän Soagenhendel atelje Zoll derchstuak, un wees ons, daut dise Soag een bät krom bleef, wan hee dit jedonen haud. Un dan deed hee daut met dee Soag von de aundre Fabrikj uk soo, un wees ons, daut dise Soag doavon nich krom jeboagen wia, daut dee gaunz trigjsprunk, wan hee dee krakjt soo wiet jeboagen haud aus de Henry Disston Soag. Un dan vesocht hee ons to erkjläaren, daut dit Bewies doafäa wia, daut dise Soag von bätrem Stol jemoakt wia aus de Henry Disston Soag. Un säd ons dan, daut dise Soag atelje Pesos billja wia aus jane. Oba wie wieren aula noch emma nich interessieet en dise aundre Soag kjeepen. Un dan säd Schulz onjefäa soo: Soo sent wie Menschen. Wan eene Fabrikj äa Hauntjereetschoft bie ons ieescht dän Nomen haft, daut et daut baste es, dan kaun eene aundre Fabrikj äa Jereetschoft nich soo sea vebätren, daut wie daut jleewen, daut äa Jereetschoft werkjlich bäta es. Nich emol, wan daut kloa to bewiesen jeit. Oba wie junge Mana wullen doch woll aula nich von däm aundren soo jeseenen woaren, aus wan wie nich mea doaraun jleewden, daut mau eene Henry Disston Soag eene goode Soag wia. Ekj weenichstens wia ennalich äwazeicht, daut Onkel Schulz rajcht wia. Oba ekj säd am daut nich, un ekj koft uk nich de bätre Soag. Un wuarom koft ekj dee nich? Na, wäajen peer pressure. Ekj wull gaunz eenfach, soo aus jieda aundra junga Maun, eene Henry Disston Hauntsoag haben. Ekj woagd nich, dise bätre Soag to kjeepen, wiels ekj nich weinja talen wull aus miene Jesalschoftskommeroden. Ekj wull soo sennen aus dee wieren. Noch väl mol hab ekj, wan miene von väl to weekjem Stol jemoakte Henry Disston Hauntsoag biem doamet oabeiden vebuach, doaraun jedocht, daut ekj wäajen peer pressure, wäajen met aundre jlikj jeseenen wellen, mol nich de bätre Soag jekoft haud, woone Onkel Schulz mie väajelowt haud. oba späta eene Hennedisten-Soag jekoft. De mieeschte von onse Elren vesochten äare Kjinja soo opptotrakjen, daut dee Oabeitsamkjeit lieren sullen, un daut, soo dochten see, must doaderch jedonen woaren, daut dee jieda Dach waut to doonen hauden. Oba daut wia nich emma soo leicht to doonen, wan de Famielje groot wia un daut Jelt nich doa wia, toom fa jieda Jung un jieda Mäakje waut to doonen to moaken, jieda Dach. Un doawäajen must wie, Junges un Mäakjes, sea väl mol fa een kjlienet Loon fa aundre Buares waut doonen, waut een bät mea Jelt un weinja Oabeida hauden. Maun hieed, aus wie junge Junges wieren, eenjemol sajen, daut hia un doa Vodasch jewast wieren, woone äare Junges, wan see sest nuscht jefungen hauden fa an to doonen, daut see dee dan muaken een grootet Loch growen un dan daut wada tooschauflen. Ekj jleew oba nich, daut et bie ons werkjlich soone Vodasch jejäft haft, woone to disem onsennjen Extrem jegonen sent. Oba wan daut Launt en de Wintamonaten jepläacht worden wia, wan en de Ieed aul nich väl Fechtichkjeit wia, dan wort daut manchmol ziemlich kjlietrich. Un daut wia en onse Tiet soo Mood, daut opp däm jepläajden Launt em Farjoa noch ver de Räajentiet aule Kjlieta fien jeäacht woaren musten. Un manchmol musten eenje Vodasch äare Junges, wan de Vodasch sest nuscht fa an to doonen hauden, emma wada noch eemol daut jepläajde Launt äajen, uk wan de Junges dochten, daut doa kjeene Kjlieta mea fien to äajen wieren. Ekj weet noch, daut ekj en de Farjoamonaten manchmol fa eenen aundren Bua em Darp dän gaunzen Dach hinja de Äajd jegonen hab, ooda jegonen sie, wan ekj met Pieed fa am äajen must. Un wiels ekj sea plaute Feet hab, un plaute Feet nich sea goot vedroagen, dän gaunzen Dach to gonen, haben mie doabie manchmol sea de Feet wee jedonen. Besondasch hoolen plaute Feet daut lang Gonen nich goot ut, wan dee nich en goode Schoo sent, wan eena nich goode Schoo aun haft. Un wie Junges hauden domols äwahaupt kjeene auldagsche Schoo. Wie jinjen aum Auldach entwäda plaut boaft, ooda wie jinjen met selfstjemoakte Huaraches, woone wie von oole Reifen jemoakt hauden. Un dan, aus ekj eemol wada fa Ole Frauns Ensen en Bloomenuat opp eenen 1,5 Kilometa langen Kjogel äajen must, dan hilt ekj eemol opp däm hinjaschten Enj Kjogel, aus ekj jrod omjewongen haud, een bät stell un vereew mie miene Feet. Ekj docht goanich doaraun, daut miene fule Schruggen nich stonen bliewen wudden, un ekj leet de Lienen eenfach opp de Äajd liggen. Oba dan met eemol hitst doa wäa eene Mexaschrugg hinja mie, un aus miene fule Pieed dit Pieed hinja ons verbie ranen hieeden, dan kjikjten dee sikj eenmol om, saden uk en un randen met de Äajen toop wajch. Un ekj stues hinjaraun. Oba ekj woagd nich, opp de Äajen nopp to staupen un de Lienen to nämen. Met eemol schmeet ekj mie opp dän Buck opp de Äajen nopp un kjrieech de Lienen uk werkjlich to hoolen. Un de fule Schruggen leeten sikj uk gaunz leicht opphoolen. Ekj jleew, dee wudden uk onen oppjehoolen nich mea wiet jerant haben. Mienen Buck wia doabie nuscht jeworden, dee haud nich emol eene Schraum, oba nu wia miene Bekjsenschlaub gaunz von de Bekjsen loosjeräten. Waut sull ekj nu doonen? Ekj kunn je doch nich met eene Haunt de Bekjsen hoolen un met de aundre de Lienen un dan soo wieda äajen, bat et Owent wia. Oba de Äajtingen aun de Äajjelenkja lausen je emma daut Iesadrot toop. Un ekj neem eenfach enja Drot, neid miene Bekjsenschlaub doamet wada aun un äajd wada wieda. Oba woo sull ekj daut nu moaken, daut de Lied daut em Darp nich aula sagen ooda seenen wudden, woo miene Bekjsen veflert wieren un woo groff de Drot wia, met woonen ekj jeflekjt haud? Besondasch wull ekj nich haben, daut Taunte Ens daut seenen sull, wan ekj no Hus kjeem. Un ekj docht met eemol goanich mea doaraun, daut miene Feet wee deeden, oba bloos aun, waut Menschen sajen wudden, wan dee mie en miene bunte Schlaubbeksen seenen wudden. Oba ekj fua aul doawäajen lota aus jeweenlich no Hus, soo daut et diesta sennen sull, wan ekj kjeem, un hopt, daut dit daut väabieejen wudd, daut Ensen mie nich en miene bunte Beksen seenen wudden. Oba soo schwind aus ekj tus aunjekomen wia, ooda weenichstens aus ekj de Pieed bat aum Staul haud, dan kjeem Taunte Ens un dacht fa mie met äarem Latoarn, soo daut ekj sull schmock seenen kjennen, toom de Pieed noch Fooda jäwen un uk toom wua de Sälen oppjehongen woaren sullen un soo wieda. Un aus ekj met aules foadich wia un vesocht, mie derch de Hinjadäa rut to schlikjen, dan passieed, waut ekj jefercht un nich jewult haud. Taunte Ens bleef met äarem Latoarn gaunz dicht bie mie un velangd, daut ekj nenkomen sull to Owentkost. Ekj must mau en de väl dachere Ätstow nenkomen un Owentkost äten. Auf see miene tweinje Beksen un dän growen Drot jeseenen haud ooda nich, daut weet ekj nich. Oba jesajcht haud see nuscht, un daut wia goot jenuach fa mie. Oba nu must ekj noch tus doamet foadich woaren. Waut wudd Mutta nu sajen, wan see miene tweinje Schlaubbeksen seenen wudd, un besondasch, wan see seenen wudd, woo mien dikja iesana Twierm en de Leiwent uk noch soone groote Lajcha jemoakt haud? Un waut wudden miene Jeschwista sajen, wan dee mie en miene bunte Beksen seenen wudden? Oba daut wia nich soo schlemm, aus ekj mie daut jedocht haud. Ekj must Mutta woll erkjläaren ooda vetalen, waut jeworden wia, oba dan spruak see sikj dankboa ut doafäa, daut mie doabie nuscht jeworden wia. Un aus tus dan aula goot jelacht hauden äwa mie, äwa woo miene Schlaubbeksen utsagen, un ekj dee dan utjetrocken haud un en miene sindachsche Schlaubbeksen stuak, dan wia wada aules goot jeworden. Un nu tweschenaun ieeschtmol wada doavon, woo aundre Menschen, dee nich Mennoniten, ons jeseenen haben, besondasch von woo Walter Schmiedehaus en sienem Heft ooda Buakje opp veschiedne Wäaj beschrift, woo hee väle von onse Mennoniten jeseenen haft. En sienem 54-siedjen Heft, Die Altkolonier Mennoniten in Mexiko, schildat Schmiedehaus, woo hee väle von onse Lied jeseenen haft. Un hee nand, waut hee en disem Heft schreef, eenfach Erinnerungen. Un hee sajcht en däm Väawuat to disem Heft unja aundrem soo: Aus ekj em Joa 1923 aus Bankaunjestalda no däm domoljen San Antonio de los Arenales, vondoag en Cuauhtémoc, hankjeem, dan muak ekj toom ieeschten Mol Bekaundschoften met disem mie bat doahan framden Siedlavolkj von dietsche Häakunft, woo mie daut boolt oprechtich interessieed un woo ekj doamet deenstlich un jeschaftlich väl to doonen jehaut hab, un bie dee ekj schlieslich lang dicht bie jewont hab. Hia bräakj wie oba wada auf fa dit Mol. Näakjstet Mol noch mea doavon, woo Walter Schmiedehaus en sienem Heft Altkolonier Mennoniten in Mexiko opp veschiedne Wäaj beschrift, waut siene Erinnerungen sent von waut hee met onse Mennoniten en Chihuahua erfoaren un erläft haft. Bat näakjstet Mol. Ekj sie George Rempel.